Selles videos näitan, kuidas Ekileksis mõiste kirjat luua. Olen Ekileksi sisse loginud ja soovingi luua uue kirje. Selleks valin kõigepealt õige sõnakogu muutja rolli. Mina teen selle näidiskirja katsebaasis, mis ongi baas, kus kirjate tegemist saab katsetada. Kui aga ma sooviksin luua kirjat näiteks aianduse sõnakogusse, siis peaksingi siit valima aianduse sõnakogu muutja rolli. Edasi valin terminoloogide otsingu. Et uut kirjat luua, valin siit uus termine mõiste. Ja siia kirjutangi selle termini, mida ma soovin lisada. Valin keele ja koodi ja vajutan lisa. Siit saab näha, millised samakujulised terminid juba sõnakogudes olemas on. Siit tuleb vajutada lisa uus homonüüm. Nüüd valin siit vasakust veerust selle termini, mille mina just lisasin. Siin on näha sõnakogu kood, mis aitab mul näha, milline see minu sõnakogu termin on. Ja sellele ma klõpsangi. Nüüd saab hakata andmeid lisama. Selleks vajutan ma kõigepealt siia rohelisele plussile. Esimesena lisan valdkonna. Kui olen oma soovitud mõiste valdkonna üles leidnud, siis valin siit lisa. Järgmisena lisan seletuse. Mina olen leidnud definitsiooni IATEst, mis on Euroopa Liidu mitmekeelne terminibaas. Nagu siit näha, siis definitsioonid on väikese algustähega ja ei lõppe punktiga. Vajutan siit lisa. Järgmine väga oluline samm on lisada allika viide. Seda saab teha siit. IATE on allika kirjate hulgas juba olemas. Kui aga allikakirjad ei oleks veel loodud, siis peaksime selle eraldi lisama. Seda näitame teises videos. Kui olen õige allika leidnud, siis vajutan siit vali. Nagu näha, siis nüüd ongi allikas olemas. Edasi liigun juba termini juurde. Esmalt lisan ka terminile allika viite. Soovin lisada viiti sellele allikale. Ja ka selle kohta on mul juba kirja tehtud. Kasutan otsimiseks tärmi, mis on väga hea otsimisvahend, kuna näiteks praegusel juhul otsib see üles kõik sellised allikakirjad, mis algavad sõnaga unistustele. Nüüd on allikas olemas. Järgmisena lisan teise eesti keeles kasutusel oleva termini, mis on tsitaatsõna unicorn. Kuna eesti keeles on tegemist tsitaatsõnaga, pean selle panema kursiivi. Selleks pean terminit muutma. Seda saab teha siit. Valin selle sõna, mida ma tahan muuta. Praegusel juhul on see terve termin ja vajutan lisamärgend. Nagu näha, siis siit saab peale tsitaatsõna valida veel näiteks alaindekseid ja üleindekseid.
Vajutan salvesta. Siia peab samuti kindlasti lisama allika viited, aga praegu läheme edasi. Järgmisena lisan kasutusnäite ehk konteksti. Selleks lähen selle termini juures, kuhu ma seda konteksti soovin lisada, jällegi selle rohelise plussi peale. Kopeerin allikast kasutusnäite ja vajutan lisa. Lisan ka kontekstile allika. Ja otsin jälle seda allikat, kust ma kasutusnäite leidsin. Eestikeelse termini infot peab küll veel täiendama, aga praegu liigun edasi ingliskeelsete terminite juurde. Ja lisangi ingliskeelse termini. Panin keeleks inglise. Siit vasakult pean ma jälle üles otsima selle termini, mille mina lisasin. Praegu ongi neid ainult üks, nii et see on lihtne. Lisan ka siia allika viite. Viitan sellele allikale, mille kohta on mul samuti juba kirja loodud. Valin selle allika. Lisan ka teise allika, kuna kaks usaldusväärset allikat on alati parem kui üks. Seekord viitan sellele allikale, mille kohta on samuti kirja juba loodud. Definitsiooni ja konteksti lisamine käib samamoodi nagu eestikeelse termini juures. Nüüd aga näitan veel ka märkuse lisamist. Vajutan siia plussile, kui soovin lisada märkuse ingliskeelse termini juurde. Ja valin siit ilmiku märkus. Siia kopeerin selle teksti, mida ma soovin märkusesse lisada. Vajutan lisa. Lisan ka märkusele allika. Allika viite lisamine käib ikka nii nagu definitsioonile ja kontekstile. Kuna allika kirja on jällegi juba olemas, siis otsin seda pealkirja järgi. Ja liigume eesti keele juurde tagasi. Kui peaks tulema välja, et mul on vaja midagi muuta, siis saab seda teha sinisele kastile klõpsates. Kui aga ma tahan midagi kustutada, siis saan seda teha selle kollase risti pealt. Ütleme aga, et ma ei soovi praegu mitte midagi enam muuta või kustutada. Äkki ma tahan hoopis mõisteid omavahel siduda. Selleks lähen ma tagasi mõiste blokki. Vajutan siia plussile ja valin tähenduse seos. Mina trükin siia idufirma
kuna just see on see, millega ma soovin siduda. Siit valingi väärtuseks seotud mõiste. Ja siit leian üles endale sobiva mõiste. Nüüd, kui kirja on valmis ja kõik on korras, tuleb termini juures muuta ka selle haldusolekut. Valin siit avalik. Ja nüüd ongi kirja kõigile nähtav. Kui aga ma ei ole selle terminiga veel lõpetanud, siis võib haldusolekuks jääda koostamisel. Kuigi see kirje vajab veel täiendamist, ongi need põhilised sammud, mida on mõiste kirje loomisel oluline teada.